قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала бизге уьстюбюзге салгъан борчланы лап да сыйлысы беш намаздыр, къардашлар. Беш намаз сыйлы болмакълыкъгъа ойлашып къарайгъан адамгъа таманлыкъ эте. Аллагь Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны кёкге гётерген заманда, оз ягъына чакъырып, Миъражны гечесинде, оьзюне къонакълай гелген заманда борч этген Пайхаммаргъа да, бизге де беш намазны Аллагь. Беш намаз, къардашларым, иман шагьадат гелтирип инсан, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деп, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры, Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагьны элчиси, пайхаммары деп айтып, шагьатлыкъ этип, бусурман болгъан сонг, беш намаз ислам динни рукнуларыны шундан сонггъу биринчисидир, къардашлар. Беш намаз бусурман адамны да, бусурман тюгюл адамны да арасын айырагъан бир ибадатдыр, къардашлар. Беш намаз къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьу Таала гьисап-суал башлагъан заманда, этген амалларыбызгъа сорав этеген заманда, биринчи гьисап-суал бусурман адамгъа намаздан башланажакъ. Шо намазы къылынып, етгерикли болуп табулса, къалгъан амаллар енгил кюйде оьтгерилежек, къабул этилинежек, гьисап-суалы енгил кюйде болажакъ. Амма беш намазы пасат болуп табулса, къылынмай табулса, къайгъырмаслыкъ этип табулса, шо заман къалгъан яхшы амаллары да къайтарылынажакъ деп айтып эсгерилген шулай бир ибадатдыр беш намаз деп айтагъан. Беш намаз ислам динде, къардашларым, бек агьамиятлы, бек оьзюню дагъы толу кюйде болмакълыгъы, оьзю камил болмакълыгъыны уьстюнде биз бек къаст этмеге тарыкълы шулай бир ибадатдыр. Оьзюгер Аллагь да буюргъан оьзюню юрютсюн деп айтып, Пайхаммар да буюргъан оьзюню юрютсюн деп айтып. Дагъы оьзюню беш намаз камил болсун учун, толу кюйде къабул этилсин учун, бек агьамиятлы кюйде Къуранда Аллагь да, гьадислерде кёп ерлерде де геле, намазны жамаат булан къылмакълыкъ, къардашлар. Шу жамаат булан къылынгъан намаз, шо савабы да артыкъ, камил де бола, толу да бола. Къуранда айта, масала учун, Аллагь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Беш намаз бусурман адамланы уьстюне вакътиленип салынгъан бир борчдур деп айта. Аллагь борч этип салгъан гьар намазгъа оьзюню вакътисин гёрсетип. Эртен намаз, масала учун, танг белги бергенде гюн чыкъгъынча къылына. Шону йимик гьар намазгъа вакъти гёрсетип Аллагь, шо вакътисинде къылмагъа борч деп салынгъан бир ибадатдыр, къардашларым. Беш намазны вакътисин мекенли кюйде сакъламакъ учун жамаат булан юрютсе, шону мекенли кюйде вакътисинде къылына, кёбюсю гьалда жамаатлар межитлерде. Беш намаз бек агьамиятлы зат болмакълыкъгъа, къардашлар, беш намазны къылагъандан къайры, дагъы толу кюйде савабын къазанмакъ учун жамаат намаз булан къылмагъа тарыкълыкъгъа кёп гьадислер эсгериле, къардашлар. Гьали бугюн бу сагьат биз бизин халкъны арасында шу беш намазгъа бакъгъан якъдан хантавлукъну гёрген заманда, эринчекликни гёрген заманда, бугюн, иншааллагь, шу беш намазны жамаат булан къылмакъны гьакъындан ваъза-насигьат этмеге сюемен. Иншааллагь, башлап магъа, сонг сизге де шу ваъза булан пайдаланмагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Беш намазны даражасы кёп болмакъгъа Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисинде айтадыр, оьзюгер бары да имамлар, Бухари, Муслим, бары да токъташдырып айтгъан гьадиси Пайхаммарны. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». Жамаат булан къылынгъан намаз янгыз къылынгъан намаздан эсе 27 керен даражасы артыкъдыр деп айта, къардашлар. даражасы артыкъ болмакълыкъ, ибадат камиллешген заманда, ибадат толу болгъан заманда шону даражасы кёп бола. Шу жамаат булан къылынгъан намаз шолай 27 керен артыкъ даражасы уьйде янгыз къылгъан намаздан эсе, къардашлар. وقال صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى صلاة مكتوبة فصلاها مع الإمام غفر له ذنبه. رواه ابن خزيمة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким уьюнде толу кюйде намазда жувунуп, сонг артда юрюсе, борч намазны межитде имам булан бирче къыламан деп айтып, барып шо межитде жамаат булан имамны артында да токътап намазын къылса, шо адамны гюнагьлары гечиледир деп айта, къардашлар. Гёресен, жамаат намаз 27 керен даражасы артыкъ болагъанны уьстевюне, биз яшавда гёз булан, къулакъ булан, хантав болуп, билип, билмей этип къойгъан намаз аралыкъдагъы гюнагьларыбызны да кафарат эте, жува, тазалай. Жамаат булан барып намаз къылгъан заманда, къардашлар. Ибну Масъуд айта болгъан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам сыйлы асгьабасы, разияллагьу ангьу: من سره أن يلقي الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Ким сюе буса, оьзю тангала къыямат гюн болгъан заманда, Аллагь булан ёлугъагъан заманда толу бусурман кюйде, ярыкъ нюрлю бет булан, толу бусурман кюйде Аллагьгъа ёлукъмагъа сюеген адам, дей болгъан, шо адам шу беш де намазны, намаз чакъырагъан тавушну къаравуллап, арив жамаат булан межитлерде къылсын, дей болгъан. فإن الله تعالى شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى. Ибну Масъуд айта болгъан: гертиден де оьр болгъан Аллагь бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа лап да тюз ёлланы гёрсетген. Тюз, Аллагьгъа ювукъ этеген, женнетге элтеген ёлланы гёрсетген. وإنهن من سنن الهدى. Беш намазны жамаат булан къылмакъ Аллагь Пайхаммаргъа гёрсетген ёлланы тюзюдюр, тюз ёлдур. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المختلف في بيته. Эгер де сиз беш де намазны уьюгюзде къылып юрютсегиз, вакътисинде къыла бусагъыз да, уьюгюзде къылып юрютсегиз, шу намазгъа гелмей къалагъанлар юрютегенде йимик, дей болгъан, Ибну Масъуд айта болгъан, уьйде къылып юрютсегиз, لتركتم سنة نبيكم. Сиз Пайхаммарны суннатын къойгъан адам боласыз, дей болгъан. ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. Эгер де Пайхаммарны суннатын сиз къачан къойсагъыз, шо гюн сиз адашгъанлардансыз, адашарсыз, дей болгъан. والله، ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. Бизин заманда, асгьабаланы заманында, деп айта болгъан Ибну Масъуд, арабыздан бир адам беш намазгъа жамаатгъа юрюмесе, шо адамгъа биз ачыкъ мунапикъгъа йимик къарай эдик, дей болгъан. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. Асгьабаланы заманында бир-бир гишилер бар эди деп айта. Оьзюню эки адамны арасына токътап, инбашларын эки де къолуна салып, аврувундан юрюп болмайгъан асгьабалар шу кепде саллангъан кюйде сюйрелинип геледи деп айта межитге. Шо кепде болмайгъан гьалында гелип, шу сафуда эретургъуза эди эки адам шону, жамаат булан тюгюл эсе намаз къылмай эди асгьабалар, дей болгъан. Бу Ибну Масъудну сёзюн гелтире, къардашлар, имам Муслим, Бухари, Муслим, лап токъташгъан китаплар. Шо Муслимде айта, Ибну Масъуд шулай айта эди деп айта, къардашлар. Шончакъы да бек агьамиятлы суннаты Пайхаммарны шу беш намаз, къардашлар. Гёресиз чи, асгьабаланы, аявлу дин къардашларым, намазгъа гелмей, уьюнде беш намаз къыла буса да, шо адамгъа бир мунафикъгъа йимик къарала эди деп айта. Шончакъы да уьюнде намаз къылмай болгъан олар. Пайхаммарыбызны алсакъ, къардашлар, Пайхаммарны суннаты болмай боламы? Пайхаммар уьюнде борч намазны къылмай эди, суннат намазланы къылса тюгюл эсе. Гьатта Пайхаммар бек авруп, авруву гючленген заманда Пайхаммарны да, шу Али асгьабаны да, бир де асгьабаны да инбашларына эки де къолун салып, сюйреп алып гелип, имамлыкъда намаз къылды деп айтып эсгере. Ону юрюген ёлуна къарагъан заманда, дей, о вакъти гьалиги халилер ёкъ эди. Затны уьстюне, дагъы къайырчакъны уьстюне чыпталар салынгъан эди, межитни хыйлы ери топуракъ кюйде эди. Шо гелтиреген ёлу гьыз болуп геле эди кёбюсю ерде. Заманда бир абаты басылгъан аякъ гьызы бар эди, дей, Пайхаммарны. бек аврумакълыкъдан Пайхаммар абатын басып болмай, шо кепде эки асгьабаны инбашларына тагъылгъан кюйде гелип буса да жамаат намаз къыла эди деп айта. Шу Пайхаммарны суннаты, къардашларым. Пайхаммарны суннатын къачан сиз къойсагъыз, дей, Ибну Масъуд айта, разияллагьу ангь, сыйлы асгьаба, сиз адашарсыз деп айта, къардашлар. Бугюнгю бизин гьалыбызгъа къарап къоркъмагъа чакъы гьал бар бизге, къардашларым. Сизге де, бизге де, бизин бусурман умметге. Шончакъы да къайгъырмаслыкъ этип къоябыз намазгъа, къардашларым. Жамаат намазгъа гелмеге бек хантавбуз, аявлу дин къардашларым. وقال صلى الله عليه وسلم: أتاني الليلة آت من ربي، قال: يا محمد، أتدري فيما يختصم الملأ الأعلى؟ قلت: نعم، في الكفارات والدرجات ونقل الأقدام للجماعات وإسباغ الوضوء في السبرات وانتظار الصلاة، ومن حافظ عليهن عاش بخير ومات بخير وكان من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه أحمد والترمذي. Имам Агьмад да, имам Тирмизи де, гьадисни уллу имамлар, токъташгъан гьадис китаплар язгъан адамлар, булар айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта. Гетген гече магъа гелди Аллагьдан бир элчи, малайик. Гелип магъа сорады: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен билемисен Малаул Аълада не затны гьакъындан хабарлайгъанын?» — деп айтды дей. Малаул Аъла деп айтагъан малайиклер Аллагьгъа лап бек ювукъ болгъан малайиклени арасында да лап да сыйлылары, нени гьакъындан хабарлайгъанын сен билемисен деп айтып сорады деп айта. Олар хабарлайдыр деп айта бу гьадисни. Неге хабарлай малайиклер? Аллагьны эсгерип турагъан малайиклер, булар хабарлайдыр деп айта шу эсгерилежек затланы гьакъындан. Инсанланы бир тайпалары деп айта малайиклерден сыйлы бола. Инсанланы бир тайпалары сыйлы малайиклерден де ювукъ бола. Шо малайиклер инсанланы бир тайпаларына тамагьы чыгъып, шо адамланы гьакъындан хабарлай. Шо къайсы амал эт билемисен, гьей Мугьаммад, деп, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип гече бир малайик сорады деп айта. Пайхаммарыбыз айтды: «Къулту наам». Мен айтдым дей, билемен кимлени гьакъындан олар сёйлейгенин деп айтдым. «Фил каффарати вад даражат». Олар сёйлей гюнагьланы каффарат этеген, даражаланы гётереген ибадатланы гьакъындан сёйлей. Дюнья калам, тарыкъсыз сёзю малайиклени болурму дагъы? Малайиклер хабары, сёзю каффаратланы гьакъындан, нече гюнагьлары гечиле, нече адам даражалары гётериле, муна шуну гьакъындан шуланы хабары деп айтды дей. «Ва накълил акъдами лил жамаат», Пайхаммар айта, мен айтдым дей, шолар сёйлей аякълар жамаатгъа юрюйгенни гьакъындан. Ай, ондан мурат аякълар деген, инсан жамаат намазгъа юрюген заманда адамлар гётерилип къалагъан даражаланы, адамланы гюнагьлары гечилегенни гьакъындан тамагьы чыгъып сёйлей деп айтдым дей. «Ва исбагъил вудуи фис сабурат», салкъын вакъти, къаркъарангны сувгъа тийме сюймейген заман, шу къаркъарангны, напсингни енгип, арив етгерикли кюйде уьчер керен гьар санынгны да жувуп, етгерикли намаз жувунагъанланы гьакъындан сёйлей деп айтдым дей. «Ва интизарис салат», межитге гелип, къачан молла къамат эте экен бу азин деп айтып, къачан намаз чакъыра экен, намазны къаравуллап, зугьанны да тартып, Аллагьны уьюне къонакълай гелген адамланы гьакъындан сёйлей, тамагьы чыгъып деп айтды дей. «Ва ман гьафаза алайгьинна аша би хайрин». Пайхаммар айта, шу малайиклер тамагьы чыгъагъан шу ибадатлар, жамаатгъа юрюмек, жамаат намазны къаравулламакъ, шу затлар деп айта. Шу беш де намазны ким вакътисинде жамаат булан юрютсе, шу адамны яшаву арив оьтгерилген адамдыр. Арив яшав яшагъан адам шу адамдыр деп айта Пайхаммар. «Ва мата би хайрин», шу адам арив кюйде оьлме де оьлежек. «Ва кана мин зунубигьи каявмин валадатгьу уммугьу», шу адам гюнагьларындан анадан тувгъан наристе яш йимик туражакъ деп айтды. Чайылып, тазаланып. Арив яшайгъан адам, она шу адам, къардашлар. Беш намазны жамаат булан юрютюп боламы? Она шу арив яшаву билеген адам. Биз ойлашагъан кюйде арив яшаву билеген адам, яхшы къатыны да бар буса, минеген машини де яхшы буса, эркин ожагъы да бар буса, о тюгюл, къардашлар. Арив яшавун оьтгерген адам бу дюньяда, муна Пайхаммар айтагъан кюйде оьтгерген адам, беш де намазын жамаатгъа юрюген адам. Иман булан оьлеген адам, муна беш де намазын жамаатгъа юрюй туруп, шулай межит булан аралыгъы бар кюйде оьлюп гетген адам. Къыямат гюн сыйлы болуп тувагъан адам, анадан тувгъан наристе яш йимик, бары да гюнагьларындан чайылып, этген ибадатларыны даражалары тавлар чакъы болуп гётерилип, Аллагь булан ёлугъагъан адамлар, муна беш де намазын жамаат булан юрюген адамлар. Аллагьу Таала бизге насип этсин шуну яшавубузну арив оьтгерме, къардашлар. Аллагьны разилигин алгъан кюйде, Аллагьгъа къонакълай межитлеге гелип, жамаат намазланы къылып, шу кепде яшавубузну оьтгереген, арив яшав оьтгерегенлерден Аллагь бизин этсин, я Аллагь. Муслим, имам Муслим, рагьимагьуллагь, Бухари, Муслимлени бириси Муслим гелтире Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисин, къардашлар. أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى. Бир сокъур гиши гелди Пайхаммарны янына, эки де гёзю гёрмейген гиши. Гелип о айтды деп айта: «يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد». Къолумну тутуп, межитге гелтиреген адамым да мени ёкъ. Магъа бир аз енгиллик этсенг, шу беш намазны уьйде къылып къойсам, мен таманлыкъ этмеймен, деп Пайхаммаргъа сорамагъа гелди деп айта сокъур гиши. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну узрусун къабул этип тура эди деп айта. Артда бу соравун да берип, жавабын да, сени узрунг бар деп айтагъан жавапны алгъан сонг, юрюме урунду, Пайхаммар токътатды, токъта гьали деп айтып, токътатды дей бу гишини. Токътатып сорады деп айта: «هل تسمع النداء بالصلاة؟ Намаз чакъырагъан тавушну эшитемисен сен?» — деп сорады дей. Бу гиши айтды деп айта: «Эшитемен», — деп айтды. Пайхаммар айтды: «فأجب». Тавушну эшитемисен, жавап бер. Ону маънасы, гёзлери гёрмей буса да, тамташгъа сюрюнюп буса да, жамаат намазгъа гел деп айтды. Гьалиги заманда да бар, гьар бир интернетде, ишде къарайгъан заманда бир пакистанлы бир гишини гёрсете онда, къардашлар. Къарт гиши, эки де гёзю гёрмейген гиши о гиши. Уьюне де, межитни эшигини къырыйына да бир сол къоюп буса, аркъан тартгъан. Ону тутуп айландыртагъан адамы да ёкъ да, уланы заты, шо аркъанны тутуп, гёзлери гёрмейген кюйде межитге гире беш де намазгъа шо гиши. Шолайлар бар. Гьалиги заманда да, Пайхаммар да шо вакътиде гьатта гёзлери гёрмейген адамгъа да енгиллик, рухсат, ихтияр бермеген жамаат намазны къоймагъа, къардашлар. Марал йимик къаркъараларыбыз да бар буса, савлукъларыбыз да бар буса, ятып юхлай буса, шу минбарны тюбюнде, къардашлар, биз нечик Аллагьны алдында, Пайхаммарны алдында эретурарбыз, къардашлар? Бизин чакъыра, муаззин межитден чакъыра, «حي على الصلاة» деп чакъыра, намазгъа гелигиз деп чакъыра. Къара, биринчи намаз чакъырагъан тавушну ойлашып къарасакъ, не затдан башлай? «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп башлай. Аллагь бар затдан оьр, бар затдан уллу Аллагь. Аллагь бар затдан уллу, оьр деп башлай. Шону неге салгъан, къардаш, ойлашып къарасакъ? Аллагь оьр деп биз мюкюр бола бусакъ, Аллагь уллу деп айтып, Аллагь бар затдан оьр, бизин Есибизге мюкюр бола бусакъ, шогъар жавап не затдыр? Аллагьны оьрлюгюне, уллулугъуна, Есибизлигине мюкюр болуп, бетибизни уьюне де гирип, Аллагьны межитине де бетибизни суждагъа урма тарыкъ тюгюлбюз. Биз зайып къулунгбуз, Аллагь, сен оьрсен, сен бизин Есибизсен деп айтып. Ону жавабы Аллагьу акбарны, къардашлар. «حي على الصلاة», намазгъа гелигиз деп къычыра. «حي على الفلاح», талайлылыкъгъа гелигиз, насипли, талайлы болмагъа гелигиз деп къычыра. Биз буса жавап бермейбиз. Насипсиз болсакъ, талайсыз болсакъ, бу балагь магъа неге гелди экен деп ойлашабыз. Чакъырышгъа жавап бер деп айтгъан Пайхаммар. Жавап бер, чакъыргъан сонг Аллагьны уллулугъун эсгерип, бирлигин эсгерип, «أشهد أن لا إله إلا الله», Аллагь бир деп де айтып, «وأشهد أن محمدا رسول الله», Аллагьны элчиси Мугьаммад деп де айтып, Мугьаммад Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны пайхаммарлыгъына да мюкюр болгъан сонг, Аллагьны бирлигине де, оьрлюгюне де мюкюр болгъан сонг, шогъар жавап бермеклик бола, къардашлар, шу намазны гелип жамаат булан къылмакъ бола. Айрокъда, къардашлар, намазланы арасында кёкдеги ярыкъ береген юлдузланы арасында ай, гюн бек ярыкъ береген йимик, намазланы арасында да жамаат намазны юрюсе, айрыча бек савап болагъанлары бар. Барына да бола эсгерилген саваплар, айрыча оланы арасында да бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله». رواه مسلم. Ким яссы намазны къылса жамаат булан, деп айта, шо адам гечени яртысын Аллагьгъа ибадат этгени савабы языладыр. Ким эртен намазны къылса жамаат булан, гечени яртысын ибадат этгени савабы боладыр, деп айта. Ай, ондан мурат, яссы намазны да жамаат булан къылып, эртен намазны да жамаат булан къылгъан адам сав гече Аллагьгъа ибадат этип тургъандай йимик савап бола, къардашлар, шо адамгъа. Бу эртен намаз неге айтаман мен? Гюндюз озокъда бардыр, ишге бараман, машгъулман, баргъан ерим болду, гелген ерим болду деп айтып, узурлар табулуп къалмагъа бола, уьйде болмай къалмагъа боласыз, намаз чакъырагъан тавушну эшитмей къалмагъа боласыз. Яссы намазгъа кёбюсю гьалда халкъ къайта ишлерине. Яссы намазгъа къайтмаса, эртен намазгъа нечик де бола уьйлеринде. Шу эки де намазны сама юрютмесек ярамай, къардашлар. Дагъыларына етишмейген адамлар, шу яссы намаз, эртен намаз. Гёресиз, гече йыл чакъыра. Узакъ гечелер. Яссы намаз тез вакътисинде бола, юхлайгъан вакъти тюгюл. Эртен намазда тойгъунча юхлап тургъан заманда бола. О саялы, къардашлар, шу эки де намазны сама жамаатгъа юрютмесек ярамай. Булай хантавлукъда турма бизин Халимбекавул юртгъа ошамай, къардашлар. Бизин юрт къачан да гьажгъа барагъанлар булан да, гьафизлер булан да, алимлер булан да, бугюнгю заманда да, алдагъы заманда да, къачан да бизин юртубуз айрыча айтылып гелген юрт, къардашлар. Амма тек нетерсен, бир-бир авул межитлерде молла янгыз къалып къала буса. Амма тек нетерсен, жума межитде бир-бирде эки адам, бир адам тюгюл эсе болмай буса жамаатда. Макътамагъа затыбыз къалмай къала, къардашлар. Гьар бир зат оьлчелинген заманда билине къадары, оьлчеви гьар затны. Динибизни къадары, бизин Аллагьны алдындагъы сыйыбызны, абурубузну къадары шу жамаат намазлагъа юрюмек булан бола. Аллагьны сюемен деп айтагъан адам Аллагьны уьюне чакъыргъанда самагъа да гелмей бу дагъы, къардашлар. Билигиз, мисал учун, межитни муаззинин, молласын, Мугьаммат Амин гьажини, мисал учун, бир мавлетигизге чакъырсагъыз сиз, сизин чакъырышгъа жавап берип геле чи шу. Гелмей къалса не бола? Огьо, кёп уллу къавгъа этип къояжакъсыз. Мен аш-сув этген эдим, тухум-тайпамны да жыйгъан эдим, мавлетге чакъыргъан эдим. Йылда бир чакъыргъан шу мавлетге гелмей буса, нете дагъы онда о межитдегилер олтуруп, ая, бир гьал салып къоясыз бизге сиз, къардашлар. Я сен беш керен чакъыра мунда. Гьаййа алас-сала, намазгъа гел, гьей Мугьаммат, гьей Агьмат, гьей Али. Гьаригизге юрт ичиндеги алты да межит, жума межит булан етти межит, гюнде беш керен чакъырасыз. Айланып да межитге гелмейген. Сизге биз бир зат да айтмагъа тюшмейбиз. Тюгюлмю дагъы, Аллагьны алдында борчубуздан къутулмагъа. А сиз бизин бир керен чакъыргъан заманда межит агьлю сизин яхшылыгъыгъызгъа табулмай къалса, сиз бизин тюз тюгюл дагъы ойлашып къараса, къардашлар. Шо саялы ойлашайыкъ. Чакъыргъан чакъырышгъа бав къазма гел деп айтмай. Былкъа, палчыкъ былкъа гел деп айтмай. Ишлеме гел деп айтмай. Межитге гел дей, къардашлар. Шо заманда да бир къатты тёнгекни уьстюнде де олтуруп, очарда, оьтеген барагъан машинни чангын да ютуп, оьтеген барагъан адамгъа да багьа да берип, очарда олтурма да олтуруп, межит агьлюню башын сёйлей буса, къардашлар, о адам не бусурман бола шонда? Шо саялы, аявлу дин къардашларым, таза межит, исси, напольный отоплениялар ерли бар, бары да авул межитлерибизде де бар, бары да онгайлыкълар намаз жувунмагъа да, намаз къылмагъа да. Гелигиз, къардашлар, шулай хантав турмай, намазларыбызны межитлерде къылагъан кюйде этейик, къардашлар. Иншааллагь, къастыбыз бар, гьар межитлеге гелип, оьзюм де, мен де гелип-гелип къарамагъа. Хоншулар, авул хоншулар, хасокъда. Уьйде къылмагъыз намазны, межитде къылыгъыз, ярай буса. Шу Пайхаммарны суннаты. Шу Аллагьны уью, Аллагьны сюе бусагъыз, Аллагьны уьюне къонакълай гелигиз. Биревлер айта, ажайып боламан, къардашлар, жумагъа гелмей. Сиз жумада гёрюнмейсиз, ишге бараман чи мен деп айта. Субгьаналлагь. Ишге неге бара адам? Ишге адам бара, ожагъына рызкъы талап этмек учун тюгюл. Ожагъымны сакълайым деп айтып ишлей. Рызкъы береген кимдир, къардашлар? Аллагь тюгюл. Аллагьны борчун юрютмей, Аллагьны чакъырышына жумада бир керен сама жумагъа гелмей, ожагъыма рызкъы излеймен деп ишлемеге бара. Я о рызкъыгъа Аллагь баракат салармы, къардашлар? Эгер де шо ишибиз бизин Аллагь борч этген жума намаздан айыра буса, къардашлар, иш саялы жума намазны биз къоймагъа борчлу бола бусакъ, шо ишде ишлемеге яраймы, къардашлар? Не берекет бола Аллагьны асилиги булан этеген затдан, касбудан, къардашлар? Шо затны ойлашып, бусурман адамлар билмеге тарыкъбыз, къардашлар. Биз гьали гьажгъа барагъанда гёресиз, къардашлар, 200 доллар, 300 доллар уьстюне акъча да къошуп, 40 намаз къылайыкъ гелип Пайхаммарны межитинде деп айтып, шогъар бек ашыкъбыз. Гьажгъа баргъанлар гёресиз чи, 40 намаз къылмакъ Мадина шагьарда почти 1 километрге ювукъ гостиницадан да межитге къыйын намус. Неге къыйын намус? Неге тюгюл эсе, мундан учуп барып Мадинагъа къонгъан заманда климат да алышынып, адамланы къаркъаралары да аврума башлагъан заманда, белсенип беши намазгъа межитге юрюмеге тынч масъала тюгюл, къардашлар. Нечакъы къыйын буса да, гьей, гьажгъа баргъан къардашларым, барабыз барыбыз да 40 намазгъа. 40 намазгъа неге бара? Неге тюгюл эсе, 40 намазгъа барса, гьадис бар, уьч затдан къутгъарыла адам деп айтып. Уьч затдан къутгъарыла: мунафикъликден, къабурну азабындан, жагьаннемни отундан. Шу уьч де затдан къутгъарыла, Пайхаммарны межитинде 40 намаз къылса, шогъар бек ашыкъбыз. Альгьамдулиллагь, о ашыкълыкъ бек яхшы зат, къардашлар. Мундан Мадинагъа бармасакъ да, бизин ожакъда да шу уьч затны экиси бар, эсгерилген гьадис, къардашлар. Бу гьадисни имаму Тирмизи гелтире, къарагъыз, къардашлар. «من صلى لله 40 يوما في جماعة». Ким Аллагь учун 40 гюн беш де намазны, 40 намаз тюгюл мунда уже, 40 гюн беш де намазны жамаат булан къылса деп айта. «يدرك التكبيرة الأولى», Аллагьу акбар деп имам къол байлайгъан замангъа геч болмагъан кюйде, намазгъа геч болмагъан кюйде 3 гюн къылса, «كتب له براءتان». Шо адамгъа эки затдан къутгъарылмакъ бар. Онда уьч зат эди. Уьйде туруп экисинден къутгъарылып бола шону. «براءة من النار», жагьаннемни отундан къутгъарылмакълыкъ да бар. «وبراءة من النفاق», мунапикъликден къутгъарылмакълыкъ да бар. Къабурну азабы да бар эди о Пайхаммарны межитиндеги ибадатда. Уьйдегинде шо эсгерилмесе де, адам жагьаннемден къутгъарыла, мунапикълиги бар буса. Автоматически мунапикълиги ёкъ о адамны. 40 гюн. Къара, къыш гечелер, къыш гюнлер. 40 гюн беш де намазны къылсакъ, къардашлар, шо жагьаннемден де къутгъарылабыз, оьзюбюзню къаркъараларыбызны мунапикъликден де тазалайбыз, къардашлар. Гелигиз, шугъар белсенейик. Къара, кёп, бизин юртда бу сагьат 400-500 адам бар гьажгъа баргъан, эргиши, къатынгишиси булан. Гьажгъа баргъан адамлар, шончакъы сыйлы топуракъларда айлангъан адамлар. Гёресиз чи онда, намаз чакъыргъан заманда гьар орамындан, Мадина шагьарны мисал учун, Макканы да шо кепде, бир татавуллар, оьзенлер агъылып гелегенде йимик, эргиши, къатынгиши булан бары да жамаат намаз къыла. Къатынгишилени отделине, ювугъунда эретуруп къалсанг, о яшлар йылайгъан, яшларын алып геле, гиччи яшлары бар саялы, уьюнде къылмай къатынгишилер намазны. Яшларын алып геле межитге, вав деп йылайгъан яшланы тавушлары бола межитни ичинде. Шончакъы да гьажгъа баргъан заманда беш намазны гьайын этип, уьйде турагъан заманда ятып, затда, диванда да телевизоргъа тикленип турса, не гьажы бола ондан, къардашлар? Шо саялы, къардашларым, тилеймен, ярай буса, шу ишге бир аз агьамиятлы кюйде урунайыкъ. Имаму Шафии, бизин мазгьабны имамы, бизин мазгьабда жамаат намаз къылмакъ гючлю сюннет, борч тюгюл. Фарзун кифая деп айта. Фарзун кифая деген не затдыр? Биревлер этсе, биревлер борчдан къутула деген зат. Фарзун кифая гьар ерде, гьар межитде эки адам сама жыйылып, минимальный жамаат эки адам азындан. Эки адам сама жыйылып, намазгъа чакъырылып, намаз къылынмаса, шу орамдагъы халкъ, жума межитде къылынмаса, жума межит эки бар да, шу юртну агьлюсю жавап бере Аллагьны алдында, борчун юрютмеген саялы. Фарзун кифая. Фарзу айн, гьар адам оьз башына этме тарыкълы борч. Намаз къылмакъ йимик, жума къылмакъ йимик, ораза тутмакъ йимик. Бизин мазгьабда гючлю сюннет буса да, имаму Шафии айтгъан сёзлеге къара. لا أرخص لمن قدر على صلاة الجماعة في ترك إتيانها إلا من عذر. Мен, деп айта имам Шафии, айта, сюннет деп айтып гьукму этдим буса да, мен ихтияр берип болмайман, деп айта, жамаат намазгъа бармагъа гючю чатагъан адам бармай къалсын деп айтып ихтияр берип болмайман, деп айта. Бир узрусу болмагъан сонг, деп айта. Узрусу болуп къалып къалмагъан сонг, булай гючю чатагъан адам жамаат намазгъа бармай къалма мен ихтияр берип болмайман, деп айта имам Шафии. Шо саялы, къардашлар, бу къатты сюннет буса да, имам Шафии де ихтияр бермеген муну. Дагъы узру не затдыр о? Масала учун, гьадисде эсгериле: من سمع المنادي الأذان فلم يمنعه من إتيانه عذر، قالوا: وما العذر؟ Пайхаммар айта, ким намаз чакъырагъан тавушну эшитсе, деп айта, намазгъа барып болмайгъан бир узрусу болмагъан сонг, деп гьадисни сёйлеме урунгъанда, асгьабалар сорагъан: узру не затдыр намазгъа бармай къалма болагъан дегенде, قال: خوف أو مرض. Бир къоркъув болуп шо адамгъа, яда буса бир яман аврув болуп, шо узру болуп къалмагъан сонг, لم تقبل منه الصلاة التي صلى, шо адамны къылгъан намазын Аллагь къабул этмес деп айтгъан гьадисде. Шулай бир къоркъув болуп, яда бир аврув болуп, межитге барып болмайгъан, шулай узрусу болмай туруп, уьйде къылгъан намазын Аллагь къабул этмес деп айтгъан гьадисде. Пайхаммар айта, къардашлар, мен айтмайман, ойлашып къарагъыз. Къоркъув не къоркъув бола? Ёл бойда, мисал учун, йыракъ ерде туруп, гыржанлар болуп, шолай бир къоркъув бар буса, яда буса биревден борчгъа акъча алгъан, межитге барса, борчну еси тутуп, шону такъсырлай буса, шолай бир къоркъув, шолай къоркъувдан айта. Аврув да бир тёшек агьлю болуп, юрюп болмайгъан аврув бар буса деп айтагъан маъна, къардашлар. Аз-маз баш авругъан деген аврув тюгюл. Рабиъ ибн Хайсам деп айтагъан бу табиинлерден болгъан, Пайхаммарны заманында болса да, Пайхаммар булан ёлукъмагъан. Бу Ибну Масъудну учениги де болгъан бу. Бек уллу адам болгъан Раби ибну Хайсам. Бу параличден авруй эди деп айта. Чолакъ болуп, бир ягъы паралич, сюйреп юрюй эди деп айта. وكان يهادي بين رجلين إلى مسجد قومه. Оьзю турагъан межитге оьзюню хоншулары, къурдашларын эки адам сюйреп, шу кепде алып бара эди паралич адамны. Сонг артда адамлар айтды деп айта: «Гьей, Аба Зайд, гьей, Абу Зайд». О гишини аты Абу Зайд де болгъан, Рабиъ де болгъан. «لقد رخص الله لك لو صليت في بيتك». Я, уьйде къылып къоймагъа да шариат сагъа енгиллик гёрсетген чи. Къара, гьадисде айтды чы, авруву бар буса, енгиллик, бир узру деп саналады. Бугъар айта къурдашлары: «Я, уьйде къылып къоймагъа да сагъа бираз енгиллик бар дагъы, шу гьалынгда межитге гелмесенг», — деп айта. Бу гиши не дей, къардашларым? Олагъа айтды: «إنه يقول». Бу айтды: «Да тур, шо кепде сиз айтагъан кюйде, магъа озокъда шариатда гелмей къалма ихтияр бар. ولكني سمعته ينادي, тек мен межитден къычырагъан тавушну эшитемен. حي على الفلاح, талайлы болма гел, талайлылыкъгъа гел деп айтып къычырагъан молланы тавушун мен эшитемен чи. Я, талайлы болма сюймейменми дагъы мен», — деп айтды. Мурадым талайлы болмакъ, Аллагьны алдына баргъан заманда юз ярыкълар булан, талайлылар булан болмакъ тюгюлмю дагъы? Авруйман деп айтып, шо талайлылыкъны нечик къоюп къояйым мен? Шо саялы гелемен деп айтды. Мен эшитдим деп айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп, эгер де намаз чакъырагъан тавушну эшитеген адам намазгъа баргъан заманда болагъан савапны толу кюйде биле буса, сюйкелип буса да намазгъа гелир эди деп Пайхаммарны гьадисин эшите туруп мен, намаз чакъырагъан тавушну да эшите туруп, паралич болгъанман деп айтып, уьйде ятып турайым дагъы деп айтды шо гиши, къардашлар. Къардашлар, гертиден авруй буса да адам межитге барагъан шу ёлну уьстюнде йыгъылып оьлюп къалмакълыкъ кимге буса да тюшмей. О Аллагь ёлунда оьлген адам бола, къардашлар. Авруйман, палан зат болуп тура деп айтып гелмей къалма ярамай. Бу сагьат гьали Сапиюллагъа гюнагьларын Аллагь гечсин. Гьа, шу гиши этгени бу сагьат башыма гелди шо. Сапиюллагъа, Мамаев Сапиюллагъа Аллагь рагьмат этгин, эки таякъ булан, шу кепде таянып, эки де таякъгъа да гьаран юрютюп геледи шунда намазгъа. Гертиден мен де айтдым экен огъар, тобукъларындагъы сюеклери ашала эди юрюген сайын. Я Сапиюлла, сизге шу аврувугъуз булан уьйде къылып къоймагъа да ихтияр бар дагъы шариатда деген заманда, къарап, я балам, Абдуллагь гьажи, не этейим? Уьйде къылгъан намазым бир тузу ёкъ аш йимик тие магъа деп айтды. Шолай, къардашлар, иманны нуру юрекге гирген заманда уьйде къылгъан намаз бир ярты этилинген зат йимик адамны гертине тиеген бола, къардашлар. Шо саялы шулай мисалланы эшитгенде, бираз намусу бар бизге, намусубузгъа тиймеге тарыкъ. Гёрген заманда, эшитген заманда, шу гьалда да шу межитни жамаат гьайын эте болгъан сонг, дагъы халкъ, о саялы, къардашлар, биз бираз-маз къаст этмесек, бираз-маз белсенмесек, шу намазлагъа ярамас. Гьарис бин Гьассан деп айтагъан адам, бу да бек уллу адам болгъан. Бу къатын алгъан заманда деп айта, шу биринчи гече эртен намазгъа гелди деп айта. Къурдашлар айтды деп айта: «Я, къатынынг къувалап чыгъаргъанмы сени? Къатын алгъан геченгде де эртен намазгъа гелдинг гьари», — деп айтып, бир масхарагъа айып гетди, къурдашлар айтды деп айта. Бу гиши айтды деп айта: «Я гьари, мени намаздан айырагъан къатынны не берекети болур дагъы? Шулай къатын булан яшама да яшайманмы дагъы?» Гертиден де намаздан айырагъан къатын, къатын себепли эгер де биз намазлагъа бармай бусакъ, онча баракатлы къатын о да тюгюл. Бу затда Эмиратларда межитинде жамаат жыйылып гьукму этген деп айта. Эртен намазлагъа гелмейген эргишилени бир дагъы къатын алажакъбыз шолагъа деп айта. Валлагьи деп айта, жума намазгъа гелеген чакъы эргиши барды, эртен намазгъа да бара деп айта. Неге десе, къатынлар къувалап чыгъара уьюнден, бир дагъы къатынлар къоймасын, бар намазгъа деп айтып, шо къувалап чыгъара деп айта. Шолай, къардашлар, къатынлар айтгъан этегенлер де бардыр. Тек биз Аллагьны айтгъанын этип юрюйюк, жамаат намазгъа гелей буса. Аллагь магъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Кёп язылгъан, узакъ сёйлеген булан онча зат чыкъмай къала. Шуну ман къысгъартайыкъ, жамаат намазны гьакъындан. Азын айтгъан заманда англайгъан адам англай, азын англамайгъан адам кёпню айтса да англамай. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да беш де намазыбызны жамаат булан межитлеге, авул межитлеге, сонг жума межитге юрюп, шу кепде бирче къылмагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Иманыбызны камил этсин, Аллагьу Таала къабул этсин этген ва этежек ибадатларыбызны. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Агьа, Камил агъай. Тынглап тураман. Экинчи эки ракатны эртен намазындагъы эки.